Amen. Praise the Lord. Imbag nga rabi tayo amin kakabsat. Welcome to our midweek service, our prayer meeting. Kada ito yung rabi kakabsat. Makangig tayo iti sasaw iti apo. Makapagdaydayo tayo iti apo kastapay nga makasarsarita tayo iti apo kabsat. Amen. Before iti amin kabsat, kahit kuman nga kablaawan. Kaya itente nga Patriarch or beloved Patriarch, Pastor June. Good evening po, Pastor. And also to our senior pastor, Pastor Pruvi. Good evening po, Pastor. And also sa ating mga assistant pastor, Pastor Dennis and Pastor Ver. Good morning po, pastors. And also sa lahat ng ating mga preacher in charge, sa ating mga outreaches, and also sa lahat ng ating mga coordinators. Magandang gabi po sa ating lahat. Ganun din po sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, YouTube. Tune in lang kakabsat. Amen. Kaya ag-comment tayo kakabsat. Tatlong tikasta makita. Dagiti tattao. Ito yung serbisyo tayo kakabsat. Amen. Before on that kakabsat, kahit kuman nga isay man takaabay mo kakabsat. Samoy bakit? Amom kabsat, makapaisem ti agkanta ko naman. Amen? Amen. Tumagdardar dami kakabsat. Let's sing our first song. I just keep trusting my Lord. Amen? First verse now. Ready? I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, and He gave me a song. Though the storm clouds darken the sky, or the heavenly trail, I just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. He's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm clouds darken the sky, or the heavenly trail, I just keep trusting my Lord. He will never fail. Last verse. I just keep trusting my Lord on the narrow way. I just keep trusting my Lord as He leads each day. Though the road is weary at times, and I'm sad and blue, I just keep trusting my Lord. He will see me through. He's a faithful God. He's a faithful God. Such a faithful God. He is always there, walking by my side. Though the road is weary at times, and I'm sad and blue, I just keep trusting my Lord. He will, one more time in the chorus. It's a faithful God, such a faithful God. He is always there, walking by my side. Though the road is weary at times, and I'm sad and blue, I just keep trusting my Lord. He will see me through. Amen. Kas panagtalik tayo ti Apo kabsat, sumadag tayo. Kadagiti na langitan, nga takyag iti Diyos kakabsat. Amen. Our next song, Leaning on the Everlasting Arms. Amen. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. All are now ready. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all
on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day. Leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting. Last verse now. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms. I have blessed peace with my heart so near. Leaning on the everlasting arms. Safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. As we lean on His everlasting arms, Kabsat, we also trust His heart, Kabsat. Agtalik tayo, iti apo, Kabsat. Hantay man makita, iti garaw na, ngim agtalik tayo, iti puso na, Kabsat. Amen. Trust His heart. Ready? All things work for our good. Though sometimes we can't see how they do. His promise that bring our hearts into. Sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us.
prayer to be led by Brother John Paul Kakal. To our senior pastor, Pastor Proby, and also to our patriarch, Pastor June, at sa lahat po sa atin, mga kapatid, magandang gabi po sa ating lahat. And as we remain standing, may we open our Bible in the book of James, kakabsat. James chapter 5, verses 13 to 16. James chapter 5, verses 13 to 16, kakabsat. It is found on 1364 on our Pi Bible, kakabsat. Amen? Sabay-sabay po natin itong basahin from verse 13 down to verse 16, kakabsat. Amen? So, on my mark now, ready, go. Is any among you afflicted? Let him pray. Is any merry? Let him sing psalms. Is any sick among you? Let him call for the elders of the church, and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up. And if he committed sins, they shall be forgiven him. Verse 16, confess your faults one to another, and pray one for another, that you may be healed. The effectual, fervent prayer of a righteous man availeth much. Let us pray, kakabsat. Lord God, Heavenly Father, maraming salamat po sa pag-iingat na binigay niyo sa amin sa araw na ito. And ganun din po, Panginoon, maraming salamat po na kami ay nasa iyong bahay sambahan, Panginoon, upang umawit, upang manalangin, at upang muli makinig ng inyong mga banal na salita. Sana po, Panginoon, ay iyong i-bless ang bawat bahagi ng aming service ngayong gabing ito, Panginoon. And also, nais naming ilakip sa aming panalangin ang aming senior pastor, Panginoon. Ikaw sana po ang magbigay sa kanya, Panginoon, ng iyong grace and mercy kung saan man siya ngayon, Panginoon. And gamitin mo siya, Panginoon, para sa ikakalawak pa, Panginoon, ng iyong ebanghelyo. And also, Lord, nais kong pinalangin ang bawat miyembro ngayong gabing ito, Panginoon, na sana po ikaw ang pumagitna sa amin. Nawa po ay meron kaming united spirit, united heart, O Lord, as we are going to have the service for tonight. And also, we are praying for the internet connection, O Lord, nang sa gayon, makarating ang iyong mensahe, makarating sa bawat isa sa amin, ang magandang daloy ng buong serbisyo ngayong gabing ito, Panginoon. And ganun din po, ihanda mo ang aming mga puso at isipan na kami ay manalangin at makinig na iyong mga banal na salita. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Important part of our service tonight. That is no other than our prayer time. Okay? So before we proceed to our prayer time, there is an urgent prayer request here. Let's pray for Brother Ishmael Joshua, anak po ni Tita Cora Cadeleña, han nga ni Ma'am Cora Kakabsat, no digad di kasinsin ni Pastor John. Kararag tayo ni Brother Ishmael Joshua for a job interview on the job fair of requirement agency on Friday. And kastamat ni Salvation of E.J. Cadeleña. And madama nga medication, the Ma'am Shine kan ni Brother Roldan. Kan ito'y kararag da kakabsat nga sapay tagkaroon da maternity baby. And also, I do not know if that was put into the prayer request. Let's pray for Rapa, Brother Ernest, and Ma'am Rochelle son. I do not know if they were already discharged from the hospital, but let's continue to pray for him also. Okay? So let us now proceed to our prayer time. Get a partner, and then salitan po kayo ng panalangin habang nakikita natin sa ating mga monitor screen yung mga prayer requests po natin. All right? So let's now proceed to our prayer time. May the Lord bless us as we go to our prayer time.
Amen. Praise the Lord. Hope you did enjoy your prayer time, kakabsat. Amen. Okay, so for our announcement tonight, all right, let us pray for the SMEC first session. All right, tomorrow, for whole day at FCIS Bintar. Pag-pray tayo, kakabsat, digiti volunteers nga umumay maki-join, kan uray pa iti fruit that remains, kakabsat, kaya ito'y nga banag, kakabsat, nga aramid ti Apo kadagiti campus ministries tayo. Okay? And then, I think we have a photos that we need to see. Alright, tapno ni tikas na kat mabalintay pa nga ipag-pray kan itultuloy ng ikararag dagiti ministries kakabsat iti senior pastor tayo. AB, can you please flash them at the monitor? So that is Sanchez. Okay. No, I'm sorry. Yes. Ongoing service in Sanchez. Okay. All right. Amen. Praise the Lord. Okay. So let us continue to pray for our senior pastor because on October 18 to 20, he will be preaching at Pastor Mark Bitun Church for their cheerful giving conference. Amen? All right, so for our birthday celebrants also, last Monday, October 14, here are the following brethren who celebrated their birthdays. From HBBC Bacara, we have Sister Mary Ann Fernandez. Amen. And then HBBC Pasukin. All right, Sister Josephine Tangunan. And then HBBC Claveria, Brother Jeric Martinez. Ti Apo ti mangisublikeng ka, Brad, iti Kiret ken Pigsam. And then today, October 16, Sister Marilyn Bundak of HBBC Bacara. May isa ka digiti SMEC volunteers tayo kakabsat. Okay? Praise the Lord. Ni Apo Diyos iti may daydayaw. Alright, let us also acknowledge the giti kakabsat in their respective sanctuaries. Okay, kan oray pa'y kadagiti na duma-duma ngayon data joining us. Alright, via Zoom and even also via Facebook through our live stream. Let's start with our congregations. Okay, our mother church, our main, HBBC Bacara. Good evening kanyayo kakabsat. Amen. Praise the Lord. Ayon. Amen. Praise God. Alright. Next, HBBC Lawag. Amen. Praise the Lord. Naragsak na kakabsat na isam. Amen. Alright. Kaway-kaway naman kayo. HBBC Pasukin. Wala yung video. Okay. Oh, rigat mat no. Di na kayo video. Oh, kurang kitao kakabsat. Alright. Okay. Madagamat lang ito yung kakabsat. Alright? HBBC Claveria. Good evening. Na yung bagarabiyot na kakabsat. Ayawan. Nadadasat Sanchez siguro. Okay? What about HBBC Lasam? Amen. Praise the Lord. Na yung bagarabiyo amin kakabsat. Praise the Lord. Okay. Batak Paway Outreach. Ayun, amen. Praise God. Oh, may mga adults tayo, mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Right. Next, HBBC Dingras Outreach. Ayun, pambira. Pero may nga nakaragragsak, dito itatangda. Amen. Alright, ay bagarabiyot tamin kakabsat. Alright, HBBC Australia. Okay. Ayun, amen. Praise the Lord. Amen. Okay. We have also here Brother Dexter and Shiloh.
Brother Nielsen. Okay. Ayun. Praise the Lord. Pauwi yata pala sila. Amen. Okay. Ingat sa pag-uwi mga kapatid. Alright. Canada. Alright. We have Sister Raquel Agunoy. Amen. Praise the Lord. And then we have also Sister Risa Akibay. Amen. Okay, absent na. Dito yung kapsat. Okay. Alright. So, Brother JP Diego, okay, at present nasa Tumawini. Okay. Isabela. Alright. So, Sister Louis Alun Galamay and Angelo Martinez, Manila. And then, Sister Maricel Agulay of Garasgas, Batak. Praise the Lord. Ayun, amen. Good evening po. Alright. At sa lahat po ng mga naka-tune in sa YouTube at saka sa Facebook, an kayo aminan ma-recognize kakapsat, nga mamok ken pa-check, nga ti pastor tayo ket siraragsak, nga makamo ken makakita kada kayo joining us in our service in your respective platform or attending this evening service. All right. So why not let us all stand up and let us sing our welcome song as we shake hand one another. Amen. Praise the Lord. Ready? Naragsakak ita, nga di maray ka, hintay panagdayaw, ken ni Hesu Kristo, ti dawat gut apo, para burnaken ka, ken mariknam kuma, ti ayat ti ama, han kag pangadwain ka kumablaw, ipukaw mo't amen, makipagkararag, ti sagot ti apo, ketal na't kararwa, ipek sa tay ngarud, agyaman kam. Let's sing it one more time. Naragsakak ita, nga di maray ka, hintay panagdayaw, ken ni Hesu Kristo, ti sagot ti apo, ketal na't kararwa, ken mariknam kuma, ti ayat ti ama, han kag pangadwain ka kumablaw, ipukaw mo't amen, makipagkararag, ti sagot ti apo, ketal na't kararwa, ipek sa tay ngarud, agyaman kam apo, ipek sa tay ngarud, agyaman kam apo, ipek sa tay ngarud, agyaman kam apo. Amen. Remain standing please as we sing When We All Get to Heaven. Amen. Makitak digiti lang atay kapsat kit talaga nga nabanbanog tayo sa kapsat. Amen. Anyway, di langit kapsat awantot banbanogin kapsat agkankanta kinagdaydayo tayo tulangin iti abo. Amen. Kantaym nga deto nga dan kumaiti isem iti langam kapsat. Amen. Ready now. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victories and words. While we walk down in the green light, God's will Lord is spread the sky.
Lord. Thank you very much, Sir Edward. Right, so as we now be seated, it's high time for us to listen to a testimony of God's grace, God's love, and God's faithfulness in the life of this sister in the Lord. Okay, so let us listen to her testimony. Sister Diane Asuncion, please share your testimony to us. A blessed evening to our senior pastor, Pastor Provi, our beloved Patriarch Pastor June, and to all of you brethren in every congregation. I am Sister Diane Joy Asuncion from HBBC Bacara. The Lord blessed me with a Christian family. That is why I am one of those who was raised in this church attending Sunday school classes. Akas mesa nga di makkel iti Sunday school. Kanayon ko nga mangyeg iti dalan ti panakaisalakan, since kanayon met nga i-connect ti Sunday school teacher mi daytoy kadagiti Bible stories nga matagal mi. Mangmangeg ko idi dagiti istorya about ti langit ken impyerno. Gapu kadeta, mabutengak nga madusa di impyerno. Kas kadagiti dadduma, namin adok nga inulit ti nagkararag ti sinner's prayer tapno masiguradok iti salvation ko. But I realized I wasn't so sure until I encountered Romans 5:8. But God commendeth His love toward us, in that, while we were yet sinners, Christ died for us. The verse highlights the depth of God's love for me. It emphasizes the grace and mercy of God, how that He loved me even before I realized I needed salvation, and even before I asked Him for the forgiveness of my sin. My salvation is a gift of God's love and not something that I earned by my own merit. If there's one thing that changed in me since I started my relationship with God, it was my awareness and daily walk with the Holy Spirit. Though I still have my imperfections and often fail to yield to the prompting of the Spirit, I continue to be willing to learn and grow. For my prayer and desire is to be a clean vessel unto honor, meet for the Master's use. As Pastor June has taught us, I always will manifest in my life. All in all, that God will work in and through me, that others may see Jesus in me, and that He will be honored and be glorified, which and should be the ultimate goal of my life. Now, as some of you know, I am still working on my degree to be a dental practitioner, Palumbus di Apo. If not one, it is the most challenging phase of my life so far. Unlike others, we do not have a definite year o kaano ang graduar. We have numerous and specific clinical cases assigned to us, and it's up to us no kaano mi malpas. There are different and insurmountable factors that seem to hinder us. Patient factors. Naduman isagana ko nagiti gamit nga agubra tapos last minute han nga sumipot ti pasyente. Clinical instructor factors since they have different standards to meet. Clinician factors and even on the financial aspect. That is why I am used to rejections, corrections, repetitions, and even denials as I perform my clinical and laboratory duties. Ngam ti matakanyak Jane baga ni Pastor, yet those things are ways to sharpen my skills. It is also God's training for me to be the dentist God wants me to be. Is skilled and trained, intended for the work of the ministry, Palumbus di Apo. Through that encouragement, my perspective towards my studies had drastically changed. If it is through these hardships nga makita iti panagtrabaho ti Apo, I would gladly take the privilege to undergo these trials and challenges. No dito'y ko nga marikna ti strength ti Apo despite my weaknesses, makita ti wisdom ti Apo despite my limited mental capability, kino dito'y ko mapadasan ti pinag-provide ti Apo ti kasapulan despite iti limited resources, tapnon ti kaudyanan na ti Apo ti maitag-ay, then I would not choose a different path. Dito'y ko nasursuro iti agkararag no matter the situation. Ure kasano kalaka ti trabaho, kasing peti instructor, na wan titulong ti Apo marigadan tayo lata. Ngimnumit kasano karigat ken imposible,
ti pinangipagarup tayo kadagiti banag, karigat i-please ti instructor, yamuin kararag mo ti Apo, iso na ti makaam mo. Kas kunan pastor one time, haan mo ikararag nga lumaka dagiti pasamak iti biyag, ikararag mo nga oray kasano karigat daytoy, ikan na iti strength nga mangsango can overcome dagitoy. Akas mesa nga adayo iti local church na. I am vulnerable to be swept away and distant to God. Nagdagsen ti riknak nga haan ko maaramid dagiti dati nga ministry. Since we have thin walls between our rooms and mere wood flooring between the second floor, haan ko maaramid ti ag-practice ti choir. Tanong mangigdak ket umedak tugtugan. Ket madagsenanak nga awan man lang maaramidak. Tapno ti kastakethan ko mabaybayan nga may depth ti spiritual life ko. The least I could do is to attend to our church services. During Wednesdays, whole day kami iti clinic, and it is always very draining. Agawis dagiti classmate ko nga diretso mapanmangan, but I would excuse early so I could catch our prayer meeting. Dagiti tao, even my acquaintances, ket adaan da iti sabasabali nga beliefs, principles, and philosophies, and they are even proud about it. But us, our biblical foundation was built solid. Tapnon iti kastakit haan tayo alis tumatinag. I have friends who are devoted Catholics, Muslims, and even one who claims to have no religion. But whenever I share about my faith, I confidently share with them what we believe the Bible says. Kinagyamalakpay that I could be able to share to them our services live streams and give some gospel tracts to my patients. Ti mesa kadagiti recent nga padalan ti Apo nga message na kanyak through our pastor, his message through Christ. When the actualities of life come, infirmities, weaknesses, anxiety, it is Jesus who will teach us not to complain, not to become weak, not to question God, but to take these things para maging susi, so that when times that I am weak, I become strong because of the sufficient grace of God. Thank you, Pastor Provi, for the privilege and opportunity to share my testimony. To God be all the glory. Amen. Praise the Lord. So, let us listen to a special number. There's a light in the window, the table spread in splendor. Someone standing by the open door. I can see a crystal river, so I must be near forever. Lord, I've never been this homesick before. See the bright light shine, it's just about home time. I can see my Father standing at the door. This world has been a wilderness, I'm ready for the living rest. Lord, I've never been this homesick before. I can see the family gather, sweet faces all familiar. No one's old or feeble anymore. This lonesome heart is crying till I spread my wings for flying. Lord, I've never been this homesick before. See the bright light shine, it's just about home time.
these stones seek before. See the bright light shine, it's just about home time. I can see my Father standing at the door. This world has been a wilderness, I'm ready for the rest. Lord, I've never been this homesick before. Lord, I've never been this homesick before. Amazing grace, how sweet the sound that saved a poor sinner like me. Though once I was lost, yet now I am found. Though I was blinded, now I see. And it's all because of God's amazing grace. Because of Calvary's mountain, He took my place. And some days of glorious morning, I shall see Him face to face. And it's all because of God's great grace. Through the years of appointments and danger too, through labors and sorrows we've gone. But God's grace has guided and saved me through, and it will surely lead me home. And it's all because of God's amazing grace. Because of Calvary's mountain, He took my place. And some days of glorious morning, I shall see Him face to face. And it's all because of God's great grace. And it's all because of God's great grace.
Praise the Lord. Thank you very much for those special number. I hope and I pray that the message of the song and even the voices of these brethren prepared our heart as we listen to the preaching of God's word today. And it's my prayer that the Lord prepared our heart, the Bible, notebooks, and ball pen. So may we now call on to the pulpit the Senior Pastor of the Hosanna Bible Baptist Church Ministries International, Pastor Provi Cadaleña. Amen, kakabsat. Naimbag nga rabi yung amin nga sangapada. Kat uray kasano ti kaado dagiti turturungan nga ministries tayo. Kat agyamanak iti apo tawari daak dito'y kagayan itata. Kat mabalin ko nga iburay kada kayo iti mensahe para iti deti prayer meeting tayo itang rabi. Amen, kakabsat. Amoy no ape nga kastoy iti kinaanap kan kinaregta tayo ngagserbi ti apo kakabsat. Umuna ti amin gapu ti apo nakaimimbag isuna kat awan iti awan ti ipaidam na kada tayo kakabsat do para iti pakaidayawan na. May kadua kat nagado dagiti gumaw-gawawa iti sao iti apo. Makita yo lang kakabsat no may kay kumasumurot ka dagiti papapanan tayo makitam nagado dagiti tattao nga gumaw-gawawa ti sao iti apo talaga nga masapol dagiti tattao ni Apo Dios iso nga gapu iti dayta ket talaga nga naregta tayo nga mapan kadagitoy nga luglugar ken tattao. Amen kakabsat. Ket maikatlo mamatiak nga no adda iti dapat nga talaga nga detay sumaysayag iti panagrangay na iti panag-expand na kakabsat hala nga dapat dagiti businesses hala nga dapat dagiti gobyerno uno dagiti daduma nga institusyon dapat iti church kasi ti programa ti Apo diti lubong ita kakabsat God is in the business of saving souls and including people to His church tapno ma-equip nga mangituloy ti trabaho na kat ti agency kan institution na isuday ti church. And praise God, we are a part of this wonderful church. Amen. Kakabsat, naragsak kayo lang nga parte kayo iti church iti Apo. Okay? So nga dagam diti kagayan itamanen kakabsat. Aya, kat ita Bible study kami dito Sanchez. Kat ikararagyo ta umay dito taga Claveria, kat taga Sanchez. Kat nagawis da pa ay kadagiti bisbisita da tapnon ti kasta kat umay agdingag isao iti Apo kat makita ti rektada nga agawis kakabsat aya madaydayaw iti Apo iso nga pagpray tayo nga nabalegi ken nabunga detoy nga service itang rabii kat maragsakan na ta agtrabaho ti Apo kunak ta uray few days before that oy adda iti agasawa nga kunadagat pastor mangted kam iti pangmeryenda para kadigiti umay ijay Bible study ijay Sanchez Mira ket kunak Lord thank you daytoy pelaeng nga banag ket maragsakan nakon ta amok nga daytoy favor mo ken blessing mo kadaytoy nga endeavor ngayon kami aramiden. Amen. So nga awisen kayo nga mangituloy nga mangikarkararag kadigitoy nga endeavors tayo. Hala nga siyak detoy kakabsat. Aya siyak man ti mangililit kadigitoy ngam amin tayo paset iti balaygi iti daytoy nga banag. So I ask you to pray with me while you are there. Pray for me as I minister. Pray for all the members and all of the visitors. Amen. Tunumat bigat ti rabii ket mapangkamimat di talasan iso nga dagay nga kakabsat talasang agsagana kayo aya kayat kay nga mamit kada kayo dagiti sasao iti Apo. Okay, so praise God kadagitoy nga nagsasayaat nga aramiden ti Apo iti ministries tayo kakabsat. Amen. Okay, ket to God be the glory. Very fruitful, very successful dete napasamak nga evangelistic service tayo. Ijay lawag iti Sunday. Praise God kakabsat. Maragsakan ak mangipadamag itan nung mampay maipadamag kung tumantuno Domingo siguron. But I am really excited to share with you in this prayer meeting because
an ngagbalay gid gitoy no awan tayo nga mangikarkararag. Isu nga kaputa dakay dagiti naanet nga umay magipagkarkararag kaya't kung iyon una nga i-share kada kayon kakabsat dagiti nga balay tayo. Aya, God praise God with the 65 visitors who came, they received the Lord Jesus Christ as their personal Savior. Kaya't nakamay-mayat iti response da iso nga challenge ko dagiti brethren tay tilawag nga agkararag tayo ken i-follow up tayo ida kakabsat kunata. Isu dayjay iti kang runaan nga purpose no apay nga naggastos tayo ken nagawis tayo umuna ma-save da maikadua ket mayasidig tayo nga permi ida iti Apo. Amen kakabsat. Okay, so dakay di talawag to God be the glory. Haan nga ijay nga nagpatingga jay inaramid ti Apo. Ijay pay lang nga ng rugi. Dayjay aramid ti Apo. Dita church tayo talawag. Kanti biyag kadigijay. Amin nga imay nagatendar. Amen kakabsat? Okay? Kat idi Lunes, glory to God. Inakaaramatan tayo manen, ijay vintar. Nasuruk nga upat agasot nga teachers. Kat datayo ti inawis da nga mangipaay iti mensahe iti Apo. Nagsayaat nga panakaiyam ammo ti Apo kadakwada, ti church tayo ken panakaiyam ammo iti pastoryo kadakwada kakabsat. Aya, it was in a very momentous event nga ijay nga naamamuda ni Apo ti church tayo ken iti pastoryo. Api nga ibagat ti jay kasi ti panakaamam mo isut panang rugi. Kaya't nga sawen at danto ti tsansa nga ito ti Apo nga makapantay ka digito nga eskwela uno mamit tay tumanen digitoy nga memestra ken memestro kakabsat ket dayjay nga nakaamamwan da kada tayo dakkel nga rantay ken koneksyon tapnon ma-reach tayo ida ken adadapay nga maministeran tay ida kadagiti sasaw iti Apo. Amen? Talaga kakabsat aya people need the Lord. Teachers need the Lord. Amen? Iti Sabado, parents meeting. 350 parents came to attend. Parents need the Lord. Kat hala di jay, even the students need the Lord. Kat iso nga idikan man, nag-resume, iti campus ministry tayo, ijay Sarat National High School. Kat personally, ti-handle ko kakabsat kat may nga klase di grade 12 ti stranda kat STEM nagsaya at lakit din kakabsat nga iburay ti sa uti Apo kadigitoy nga ububing nagpasnek da ngagdingeg nagmayat ti panag-accept da talaga nga kasdala damo kakabsat iti makangeg iti kakasjay nga sasao iti Apo panakaimensahe ti Biblia. Amen kakabsat. Iso nga praise God for that. Thank you kadagiti amin nga brethren na imay. Who knows what God has in store for them kunak nga road. Dete in-post ko manan iti Facebook kakabsat. Kat hangko in-post day jeng agpanangguat ng tapno makita yo amin. Tinaramidan ti Apo. Kan ma-encourage dagiti da dumamot nga pastors kan churches. Nga agtitinulong tayo kakabsat nga mangwin ti Ilocanja para ti Apo. Brethren, let's win the Ilocanos for the Lord. Aya? Iyasidig tayo kakabsat, dagiti kailian tayo, iti Apo. Aya, praise God for that. Kat adupay, dagiti umay nga ipaay ti Apo nga opportunities tayo, iti masangsangwanan nga aldaw. Amen? Da kayo dida abroad, agururay kayo lang kakabsat, ng habang agururay kayo, at karkararag kayon, kat rugrugyan nyo matan, ti makikon-connect, kadagiti gagayam yo, kakabagyan nyo, kaubrahan nyo dita, who knows, may isa kadigitoy nga bulbulan, makaumay ni Pastor Proby, ni Pastor June kadakayod Amen, kakabsat? Kas kumadita Malaysia, no, dataga Malaysia ta, makaumay kam to. Singapore, pag-connectar min to da Singapore ken Malaysia, ti may sa nga panagbisita. Ken dakay dita Canada, kakabsat. Rugyan yon, ti agmulmula kadagiti tao. Tapnon no imayan ni Pastor Proby, ni Pastor John, ni Preacher Glenn kadakay dita, agat addadan dagiti mabalin tayo nga Bibleista dyan. Amen? Kastamot kadakay dita Australia, when kakabsat,
Agmula kayo, ag-follow up kayo, and start to invite people. Okay? So, glory to God. Dita Hong Kong. Kumusta kayo dita Hong Kong? Amen? When? Perme kakabsat, naglawat yung ministry tayo. Kat dito nga kinalawa, I look at it nga, every ministry tayo, datay dagiti kaslari daw. Tapnon ti apo, kat babaan ka tayo. We are the avenues through which God can reach more people, can save more souls. Babaan ka dagiti bibiyag tayo. Amen? Kat no matter how busy we were yesterday, DJ Bakaran, nag-necrological service tayo ti Rabi. Naggimong tayo ti minatay. Tanatay, di mother ni Tita Mercy, kat praise God ta, hanga di pa nakatay na, di pa nakaisalakan di kararwana. Tayo di si bibiyag pa'y, inawat na ni Apo Jesus nga mangisalakan. And I had the opportunity to again share the gospel. Ang mga ado, ngam addada, dagiti imay, nakabagyan dagan gagayim dagat nagsayaat, tipan na kaikasaba kadakwa dati sasaw iti Apo. So nga kakabsat, perme, inikan na tayo iti Apo, this is the ripest opportunity for us. Dito nga ibagbagak, hanyo ko magkakabsat nga tagtagibas sitan, wano kasla sumrek lang arumwar, diyo lang amo kakabsat, ti Apo kasarsarita na tayo amin, ti Apo kayat na tayo amin nga agtignay, agkaykaysa, kaputa adu, ti kararwa nga kayat ti Apo nga maisan. Laglagi po nyo, ti glory ti Apo, ket adu akararwa ti maya sedegken kuana. No datayo ti anak na kakabsat, no kayat ti nga ikan ti glory ti Apo, adu nga kararwa, iti dapat maya sedegtay ti Apo. Amen? Kinanyo di unana, dagita countries, kasla kuma Spanish, ape nga mapandag colonize ka dagiti countries, dagita Europe, dagita anapay din, British, isong ano ingka ka, dagiti lugar kat, kala ko madita Australia kat, adada native nga mong colonize mo deta di British, ay India kada British one, kasta kakabsat apay, kasi dagitoy nga kingdom idi, ti glory da, kat no adama kangkerda, so kasta mo ti Apo, ti glory ti Apo kakabsat, kat no adada dagi makangker tayo, nga communities, kan career places, kat datayo ti insaad ti Apo, nga agents na, kan tattao na nga mangkangker kadagitoy nga lugar. Isu nga kakabsat, itud ko kadakay deta by the grace of God, kasta ti mindset ti pastoryo. It's none of me, it's all for the glory of God. Kaya't kung nga ti Apo kakabsat, masulit na ti biyag ko, kaya't kung nga ti Apo, kag mag-glorify nga permiso ako nag Apo, amin na kayat mo nga makangker, ibagam kanyak Apo, babaan di panulong mo, kangkerin ta Apo ko na. Iso nga, kasjay tayo kumaamin kakabsat. Amen? So let's conquer more places, more people for the glory of God. Amen kakabsat? O, DJ Pelang, kat mabaling nga mensahe, di ngamin. Okay? Ngam, itang arabi kat adati, mensahe nga, kaya't kung nga ituloy kakabsat ta amuyo, numan pa'y napintas digiti mapaspasamag ita, adu dagiti karit iti panagbiag ti inaldaw. Ti uneg ti pagtaengan, adu nga panubok tayo, kadagiti pag-ubraan tayo, permi nga may stress ti daduma, kita man takaabay mo, no, may stress, o din sapay nakapagkararag itayan, ipay makasaon ti bandog nagad parikotnan, kanda dumapay kakabsat. Kat amuyo, pas pa nang ituloy ko deti lesson ta idi last week, may sa kadagiti importante nga kalidad. No apay nga ti may sa a Kristiyano kat di kalibre. Nangatog di kalibre na kakabsat, kat dayjay makuna nga ability to survive. Ability to survive. Ibagayo man amin, go. Ability to survive through all seasons. Kasla ti arig na kumakat kayo, day taman kat kapudot, wano kapigsat bagyo, adalatad jay kakabsat, nga hala nga nagtalinaed, no di ka tagtultuloy nga agbongbongalat na kakabsat, iti tiyempo na. Ang nga dete, na may ti init, kat nalaylayan. Unay may ti bagyo, natiban kakabsat. Ti Kristiyano,
nga nangatot kalibre na ti Kristiyano nga nabunga ken maaramat ti Apo, detay natibker nga masurvive na dagiti amin nga seasons nga pakasuutan iti pamati na iti Apo. Ado dagiti believers kakabsat na isalakan imawat ti Apo ngam weather, tiyempo kakabsat. Agda ta church numayat tiyempo na, numadit tiyempo awan ta church. Aya, moody nga makuna. When makitam ti prayer meeting, numayat ti riknana, numadit riknana, awan di prayer meeting. Umay agaten ijay Sunday afternoon, ijay Batak Paway outreach, numayat iti riknana, numadit riknana, kat masadutan, masulitan, wano aglamlamiisan, awan latan kakabsat. Well, kasano nga ruden kakabsat, aya, nagado dagiti kayat ti Apo ngay paaramid kada tayo, kat nukas jay tayo nga rud kakabsat, no kumakumpanya, haan nga napintas nga kumpanya nga ti empleyado na, sumret no kayat na, haan no saan. For whatever be the reasons or the factor kakabsat. So nga iti dayti nga rabi, kayat ko nga isuro kada tayo, no kasano ti ag-survive. Mabalin nga kayam ti ag-survive no para ti pamilya, kayam ti ag-survive no para ti negosyo, para ti trabaho, ngam sabsabali kakabsat no Christian life ti pagsasaritaan. Adot unbelievers nga, they can survive for their family, they can survive for their job, uray ungtan ni boss na mapanlata agubra, di ba? Uray batit sweldo na mapamutlatta, uray agsaksagit mapamutlatta. Unbelievers can do that. Ngam no maipanggapan ti Apo kakabsat, no maipanggapan iti church, apay nga tanga hanna kaya nga surviven. So sa bali ngamin kakabsat, ayan, it is a different thing. Kat napintas, no, masursurum ita how to survive your faith, not only for the ministry of God, but mai-apply mo tumutan the other aspects of your life as a Christian. Christian in the home, Christian in the workplace, makapag-testify ka. So dedicate ability to survive as a Christian and for the glory of God. Amen? Oo. Digiti pa do mga Kristiyano kat no kumagibing kat abo no adot blessing na kat may mayat iti panangted na ngam no adot parikot na kakabsat awana na makaiteden nga para iti Apo. Well, by the grace of God kakabsat masapo la masurvive tay amin dagiti nga banbanag. Amen. Kas jay tay met lang kakabsat wano seasonal Christian tayo. Mangted tayo numayat tirikrit na tayo adate di kapilya numayat tirikrit na tayo numadi kakabsat awan tay latta. Awan latan, hantay man laeng nga dete, kunatay kot ala, ure up and down ti ba nagpiag, ure anya nga season iti tawtawan, paspasamak, masapol nga, ubra eklat na di responsibilidad ko apara ti Apo. Ability to survive. Kahit kung nga maawatan nyo kakabsat as my introduction, nga dete, panag-survive kakabsat, ado de kiti Kristiyano nga, good starters, nga na makalipas. Ayan, handa nga min masurvive, ti pangalaan tayo deti kakabsat kat, di ba, i-remind ko lang kada kayo, DJ 4 kinds of soil, DJ umuna kakabsat kat wayside, ijay pelangan na surviven. At ay may na pa nakigimog, di mo tagdingding ti sa uti Apo, mabalin nga umiriral king kwa na deti, pampanunutan na tayo utang na, pampanunutan na tayo parikot na, pampanunutan na problema na. So nga oray nagpintas di mensahe ti Apo, while di kaabay na permi, nga kasla dete mabsug ti sa uti Apo, isunat at kasla saan kakabsat, gaputa wayside, adda bara, adda makaibara ken kuana, kat mabalin nga detat mesa nga rason no apay nga sika kabsat, kat kaslahan mo makita, nga masurvive mo, kanham ka nga consistent, gaputa, dagiti sa uti Apo nga kasapulan mampapigsagan ka, kat adda bara iti Christian life mo. Di katakawon ni Satanas, kalada de impreach ko ti maysa nga Domingo. Sino ka dakay tinangay-apply di jayan? Kat 2 weeks ang kakabsat. Aya, deti may panggap ti quiet time. Di ba no, quiet time ka, ana digiti bamba nagalaglagi po mo. Umuna ti amin, laglagi po ti gratitude. May kadwa, grace, guidance. Nalagip mo di jayan. Kat no inaramid mo di jayan, 2
2 weeks sen kakabsat, nakitam ko tidakkel nga nagrang-ayon tabiyag mo. Ngumno ko na, awan, pinagpatas ko, di kita, ngam awan. No, dakas jay kakabsat, talaga nga awan itibanag na. Haya, may kadwa kakabsat, di J. Stoney. Amoy J. Stoney. Di kita'y, apaw, no, dingagkat no, naawatan na di sa uti apo, mayat ko na, nakaragragsak kakabsat. Wan, makitam to no ko na-excite, adatong Domingo, next Sunday, awang manan. Deti, commit ko na anak, talaga, napintas ni message ni Pastor. Kanayo nak tumaki prayer meeting, awang mo't ita, kitang manod dagta. Awang mo't kakabsat, awan, di kita'y makuna nga ningas kugon. No damo talaga nga narub-rub kakabsat, ngam no kasanod kaalisto na nga remove kas jemot lag kaalisto na nga napuluyan. Apay, gapo ka digiti parikot, gapo ka digiti problema, nagdaras nga naidap, nagdaras nga napundi, kakabsat. Mayat di arangkada na, pagamamwam madimanan. Amen nga amen ita, tunukwan awam manan, agbumulengleg, nagdaras. Teko na ako, no kasanot kaalisto na nga remove, kas jemotlat kaalisto na nga nasabsaban, kakabsat. Well, hantay ko mga kakasjay, amen. Awang mapasamak ti plano ti apo ti biyag tayo no kasta tayo kakabsat. May katlo, torni. Deto yung mag-torni, iso deto mayatan kakabsat, ngam gapu ka dagiti pagkasapulan iti panagbiag. Iyon unanan dagiti pagkasapulan. Iso nga ti Domingo, awan. Prayer meeting, awan. Sunday afternoon, awan. Apay, iyon unanan at pagkasapulan. Kasapulan na pinansyal, mapanagsapul kwarta. Kasapulan at emotional, so nga tiltila da papapanan na. Sabsat, thorny ground. Sayang, nakabungbunga tayo kuman, kan adupay kumatbunga tayo. So nga kabsat, antay ko maipalubos. No makita yu itagat ko na tayo, kasla siyak DJ Wayside. Nga daak ti church ngam addabara, kaslahan na sumsumreg kanyak ti adal. Ay siyak sa J. Stoney, nga no kasanot ka alistot pa nagrub-rub ko. Tuno imay ti problema, kas J. Madlag ka alistot pa nakapunpundit. No kas J. kagabsat, apo ko na masapol ti solusyon dito nga parikot. How can I survive? DJ tinapindas nga sanod. Mabalin ako naman kat siyak sa DJ Torning. Aya, nga mayat tirugikon ngam tunurumswa dagiti pagkasapulan pinansyal, emosyonal, mental kanda dumapay. Kat iyon unakbot digito yan imbes nga iti apon. So nga, brethren, it is very important nga masurvive tayo digito, ma-overcome tayo, malasatan tayo. Digito nga banbanag hang isudat manglapadan ti panagtultuloy di Christian life tayo. Amen. Katatagakabsan, makita yo, nga digito'y nga, they have the ability to survive, at mapasamat. Digito'y Kristiyano nga talaga nagtalinaad. You know what? They grow better. Through these trials and not bitter. Datat may sa karakteristik na, they grow better through trials and not bitter. So may saya at pay ti Christian life da, rather than agbaling nga napait. Katno si kadi kabaliktaran itang arabi, apay nga ta. Kunam, kada dumteng ti panubok, umansama, pumaitat, apay nga ta. Diba? Kuna tayo kapsat. Well, very simple. No anyat adadje na gunag, iso trumwar kakapsat. Iso nga, itang arabi, discussed, sukatan tayo ngamin ti content ti biyag tayo. Kasi no lemon tayo, siyempre no mapuspus tayo, lemon juice ti rumwar, hanggang kapsat. No kape tayo, ti content tayo, no puspusan, kape, ti rumwar na pait. Ngam no diro tayo kakapsat, kat mapuspus tayo, akat hani, nasamit ti rumwar. Iso nga, ti point ti message nga papanan na ti lesson ko itang arabi sukatam ta content ta panunod kan biyag mo. Ikatam di gijay, ti pang sukat mo kakapsat, deti sa uti apo, tapnon no mapuspus ka kakabsat kadagiti parikot kan problema ti biyag haang nga dyan na alsem haang nga dyan na pait ti rumwar kan ka no diket nasamit nga sa uti apo ako na ti Psalms 19 sweeter also than honey than the honeycomb. So nga kakabsat itang arabi checkam tabiyag mo ita evaluate apo ana nga tagpay so apay nga takastuyak aya nga no umay ti parikot problema
masurvive. Agtultuloy yakmat latangam timot rumor kanyaket na pait. Timot rumor kanyaket na alsem. Timot na samit. Husto lakat di ko na ni pastor. Kunamo na, wrong content ti ada kanya. Kunam, Lord, kunam, sukatak ti content deti biyag ko. Dapat ti karga ti puso ken panunot ko dagiti sasaom. Amen kakabsat? Oh, so nga patchet deta ta no basaem ti Genesis kaslagan Joseph kakabsat aya. Nagpindas ti kunana Genesis ikabilyuman AB nga kunana nga kastagat you meant it for bad, for evil, but God meant it for good. Kunana, di ba? Nakamaymayat. O apay, numampay awampay ta Romans 8:28 ide. Amuna kakabsat nga ti Apo kaya na nga pagbalinan dagiti problema nga blessing to kada tayo kakabsat. You see, so no dagitoy nga sasao ti puso ken panunot mo, ikat parwaren na trago, parwaren na talna, parwaren na kakabsat iti nasamit. So nga kakabsat, evaluate mo kunam Apo madinga talaga deti content ti biag ko taapay nga basta umay ti panakapuspus ko kat kastoy ti pasamak. Amen kakabsat? Okay? Kan makita tayo pa nga dagiti talaga nga the ability na to survive kakabsat ti Christian life halangan nagtultuloy kasi hamat aming agtultuloy kat agtultuloy nga naragsak hindi dumagat agtultuloy makunalang agtultuloy hindi dumagtultuloy napait lata agtultuloy lata di ba? Ti kaya ti Apog tultuloy ti nga nabunga kat naragsak. Kat makita tayo nga sa ti Biblia, nga ti maysa kadagiti makitam nga result di the ability to survive na kakabsat, they are very inspiring. What? Maka-inspire kakabsat, maka-bless iti biyag na. Maka-bless iti Christian life na kakabsat. Kat ni, malagip ko manan kabaro pela nga member tayo ni Brother Joman, ngam to God be the glory kakabsat. Aya, tiagda mga paglaslasatan na ita, kat padaking kwa na iti cancer, na ikat inikat DJ parte di thyroid na, agandergo ti radioactive procedure kakabsat. Aya, ngam di testimonyo na, awang makitam nga kinapait, awang makitam nga kasla kwa na no dikat, adda di parabor ti Apo kakabsat. Di nga parabor ti Apo kakabsat ti Apo. So, it's very inspiring and a great blessing. Amen? Oh, tulduloy. To God be the glory. So, kung na ti 2 Corinthians chapter 1 verse 4 ngamin, nga kung na who comforted us, kung na ditoy. Aya? Oh, kung na ditoy. Who comforted us in all our tribulation. So, DJ tao nga the ability to survive na meaning amuna di comfort ti Apo di biag na ano kasama that we may be able to comfort them. So kaya nat mang comfort. In other words, people are blessed no isut ag comfort. At maibaga na di comfort ti Apo gan kuana gre. Kaya maibaga na DJ kasano nga liniw-liwati sa uti Apo isuna. Kasano nga babaan kadagiti sasa uti Apo gan parabor ti Apo ket nakapagtultuloy isuna iti Apo. Amen? Oo. So idata kakabsat, okay? Sakbay nga close at mapamanta oras nan. Ti mabaling nga sa ludsod tayo itagat pastor. Kasano ti ag-survive? How can I have the ability to survive all the trials and troubles in my Christian life? Well, umuna ti amin kakabsat, kita antay dito 2 Corinthians chapter 12. 2 Corinthians chapter 12, verses 9 and 10. Kuna na dito 2 Corinthians 12. Kuna na, and he said unto me, my grace is sufficient for thee. So, ti paggapuan iti kabailan, tapno masurvive tayo digito'y kakabsat, ket dayjay panulong ken parabor iti Apo. Oh, takunanan my strength is made perfect in weakness. Kunan ni Apo Jesus, dayjay pigsak ket anak ket na sawunan maitutup eksakto kunana. So nga kunana dito mangan anay kunana gayam. Jay pigsa ti Apo, isut mangan anay jay kinakapoy tayo. Dana ko na dito gapuna siraragsakag unay ngagpasindayaw anang nangruna ti kinakapoy ko tapno ti pannakabalin ni Kristo salluko banak kuma gayam kakabsat ti dapat na
no umay dagiti panubok ket mariknam ti panagkapoy, dapat salukuban na ka ti parabor iti Apo. Now, kuna tayo idata, Pastor, kasano ti panangsalukob kanyak iti parabor iti Apo kakabsat. Now, dinggan that. Tapnon ti parabor ti Apo, salukuban na ka kakabsat, masapol nga jay panunot mo. Kasi, listen to me now, titulbot dito ita kakabsat, deti panunot mo. Okay? Masapol nga iti mang tengel, wenno mangiturong, deta nga panunot, ket deti sao iti Apo. Kaya't nga sawan kakabsat, kasti nga mindeta. Kasano nga sa lukuban ti Apo, kasano nga sa isang lukob ti Apo, ti parabor na ken ka, no rebellious mo't deta panunot mo. O, alaman kakabsat, kas pagarigan ko ada parikot ken problema, agrebrebelde ka mo ti Apo. Kasano nga sa lukuban ti Apo ti parabor, kasano nga isang lukob ti Apo ti parabor na ken ka. Di ba? O, kasano nga isang lukob ti Apo ti parabor na ken ka, no di kita imot negatibo, ti agar-ari ken ka kakabsat. So ti point na dito itata, ti formula na, jay parabor ti Apo plus jay sao ti Apo nga agari ti panunot tayo equals survive and thrive. Kayat mo nga masurvive, kayat mo nga ba-thrive, kayat mo ti talinaed ken na bunga a Kristiyano, masapula sa lukuban na kati parabor ti Apo, ngem jay panunot mo, masapula pa iturayan ti sao ti Apo. Ulitek manen, no hangka pa iturayan ti sao ti Apo, han nakasalukuban ti parabor ti Apo, tapno papigsaan na ka jitrayan mo, ta rebellious ka mat, di ba? Negative mat, panagdwa-dwa mat, fear mat kakabsat, panagdandanag, anxiety mat ti pagarian tayo, ti biyag tayo, kasano kakabsat, nga ba isang lukob ti Diyos, ti parabor na kada tayo, no di tayo mat awatan, akseptaran, recognisaran, kan paiturayan, ijay sa uti Apo. Ulit-ulitat deta kakabsat tapnon ti kasta, malawlawagan ta panunot yo. Kasi uray kararag kakarapo, ikan nagtipig sa kunam, no agrebrebel demot ti pampanunot mo kakabsat, awan. No stubborn tayo mat, masapula pa iturayan tayo kakabsat sa uti Apo. Pastor, pagkakitan ta Biblia, deta nga concept, deta nga concept hangko nga sarili, deta nga concept na adal ko ti Biblia. Takunana dito Psalms chapter 1, Psalms chapter 1, verses 1 to 3 kakabsat, dinggan nyo aya. Psalms chapter 1, verses 1 to 3. Nga kunana dito, kung ikatalukibot ta, Ilocanot pagbasaat, kunana, bendito ti tao saan na magna ti patigmaan dagiti nadangkes. Kat no ti sursurutem nga advice dagiti ungodly, kasano nga sa lukuban na kati parabor ti Apo nga rod, no di jay ti surutem nga advice. It makes sense? When no makipagtakder ti dalan dagiti managbasol, when tugaw ti tugaw dagiti managsabsabra, no ti pagsarsarakam kakabsat, no ti source ti comfort mo, kan ti source iti counsel ti biyag mo, kat ungodly, kasano nga sa lukuban na kati parabor ti Apo. Siyempre, han nakasalukuban ti parabor ti Apo, ta wrong nga rod kakabsat, di panunot ka dalan ka. Iso nga, masapol nga maitama dayta nga panunot, masapol nga malawlawagan dayta nga panunot, iturayan ti Biblia dayta nga panunot, tapno sumalukog ti parabor ti Apo. Kat kunana ti verse 2, ngem ti pakaragsakan na adda iti linteg iti Apo. Oh, kakabsat, naunag deti nga insight nga inted ko kada kayo kakabsat, ngam nakamaymayat, kunana, tiragsak na deti linteg. So nga dapat, no adot panubok mo, iso te kung kunak manen, agribyo ka ngamin, digiti preaching outline, kunakat di kamot agribyo. Amen. Dinggam ulit, digiti message, i-review, i-replay, digiti preaching ko, di kamot i-replay. Tila damot ti pag-alalan tayo kakabsat, kasano nga sumalukop ita di parabor ti Apo? Sa balimat nga espiritu ti agar-ari ti biyag tayo. Should be the spirit of the word of God. Tapnon di grace ti Apo, sa lukuban na tayo. Kat dayti nga tao nga
talagang agadan ti sa uti apo kunana di verse 3, he shall be like a tree. Okay? Mayari to ti kayo nga naimuna ti sibay dagiti danong akat ta kunana kat uray anat season ng kakabsat talaga nga si bibiyag day nga kayo. Apay, wunta ti nakaimulaan na kat sibay ti danong. Ana di nga danong, detoy kakabsat. O, agtikad ka no awan sa uti apo tabiyag mo. Nakita yung kakabsat. So nga, data nga panunod ti dapat kakabsat nga matarimaan kan ma-fix babaan ti sa uti apo. Unanad toy, dagiti danong, amang ted ti bunga na iti karbengan na nga tiyempo. Dagiti bulong na saan danto amalaylay. Ket amin nga aramiden na kunana, anyam aramiden na, ket rumangay. So nakita yo, very simple formula kakabsat. Tapnon jay parabor ti apo, sa lukuban na ka, masapol nga paiturayan ka, kadagiti sasa uti apo. Dito iti dapat kompas mo, guide mo, anchor mo, lifeline, sa reked mo kakabsat, dagiti adal ti Biblia. So, grace of God plus the Word of God equals ability to survive. And if you have the ability to survive, kunak man itayan kakabsat, agbaling kang influential Christian, very inspiring Christian ka, anapay kakabsat, hangkan to nga kasla DJ wayside ground, stony ground, thorny ground. Amen kakabsat? May ala, I hope nga detoy, ket adadda nga nakatulong nga nang ted kada kayo iti lawlawag kakabsat ken talaga nga makita yu itan nga nakasisisita ngagtalina udtay kadagiti prinsipyo. So nga kabsat as I close masapol nga the life verse mo iti amin nga aspeto ti biyag mo. No may panggep ti panag-business dapat the life verse mo nga pagtaktakderam nga kunam a good name is rather to be chosen than silver and gold. Masurvive mo to dagiti amin na temptation no adda deta nga pagtaktakderam. No may mo dagiti trials at the versikulo pagtakderam, the Lord is good and strong on the day of trouble, he knoweth them that trusted in him. No may mo iti balay kiti panagbiag kunam nga what shall I render unto the Lord for all his benefits. Dagita nga versikulo no isu kakabsat iti mangituray iti biag mo. Ikatunat negatibo, ikatunat kina rebellious, ikatunat kina palangguad, amin kakabsat, nakawaywaya, ti panagsalukog, ti parabor, iti apo kenka. Amen. I hope the message was very clear to you tonight, mga kapatid. Okay? Kat agkararag tayo maron. Apo Diyos, umay kamken ka, bendisyonan, deti nga invitation, kat umay digiti kakabsat, kat deto'y apo nga adal itang arabi, pagbiyagan da ka di o apo. Thank you Lord, in Jesus' name, amen. Kahit kuman ngagpasango kayo kakabsat at parintuman, kat kunam apo, thank you. Perme, kas jay gayam. Awang problema gayam jay parabur mo apo, ti ayan na problema, siya. Agar arit rebellious spirit kanyak, agar arit ti fear, anxiety, worry, agar arit ti carnality ti biyag ko. Isuma lang nga na sumalukob kanyak ti parabor mo apo. Dapat agpasango ka, parintumang ka kat agkararag ka ti apo. There's no other way. Detat formula ti Biblia kakabsat. Amen.
Kararag tayo, Apo Diyos, nangag mo, tiya si dagdagiti kakabsat ken kaita. With all humility and full recognition, realization, may daapo tapnon ti kasta, may dabigbigan, acknowledgen, ti kasapulan, ti panakaitama, panakai husto, di kiti pampanunot, Apo Diyos. Tapnon ti parabor mo, kat salukuban na kami, iti kanito, ti panagkapoy. Gapo ka digiti ado parikot, iti panagbiag. Iso nga, Apo Diyos, bendisyonam tunggal may sa kada kami tang arabi, kuam ti gloria kandayaw, agawid kami itaapo, nga i-apply mi dede nga message. Sukatan mi ti content ti panunot mi, Apo. Dapat sasaom ti ikargami nga kankanayon. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise God. Wow, amen. Praise the Lord. What a message, kakabsat. It is very timely. And I believe with all my heart, jaga mo kada kayo kakabsat no, at dati nagbabawing may naki-prayer meeting. Kanayo mingarod ng ibagbaga, ano ka, ano duma, di mo lang ammo, nga DJ yung may mo pa nakigimong, kat hamulang ammo no niya dyan sa gana ti Apo, para keng ka, nga mabalin nga kasapulam, iti agdama nga kasasad mo, iti panagbiag. So thank you so much, Pastor Pruby, kadagitoy nga pamalagip, kan kastamat nga adal, ngayon ka manen na insuro kada kami, tapno iti kastak at iso iti sikdanan mi manen, kadagiti nabatbati nga aldaw, ay nga na madanon manen into no Domingo, kapnon ti kastak at makarit kami manen babayan kadagiti sasaw ni Apo Diyos. So mangkanta tayo nga iti maysa, Sir Edward, as we prepare to get our offering. Amen. Dumakdar tayo aming kabsat. Let us sing, Take My Life and Let It Be. All together now. Take my life and let it be consecrated, Lord, to Thee. Take my hands and let them move at the impulse of Thy love, at the impulse of Thy love. Second verse. Take my feet and let them be swift and beautiful for Thee. Take my voice and let me sing always only for my King, always only for my King. Third verse. Take my seat wherein I go, not of mine would I behold. Take my moment and my days, let them flow in ceaseless praise, let them flow in ceaseless praise. Last verse now. Take my will and make it thine. It shall be no longer mine. Take my heart, it is Thy own. It shall be Thy royal throne. It shall be Thy royal throne. Lord, we thank you once again for reminding us and strengthening us, giving us hope and encouragement from your word. Kat pudnula unay Apo, nga ti parabor mo kat nabuslon. Kat anyaman Apo Diyos, nga banag, nga maaramidan mi Apo, day tagat gapu iti parabor mo. Kanagyaman kami, tadarigiti sa Apo Diyos, nga iso iti pangibasaran mi Apo, kadagiti anyaman nga desisyon,
ken aramiden mi iti panagbiag mi. Ngarud Apo, deti umay mi panangipaay ka, dagitoy nga sagsagot, dagitoy nga daton mamatek iti amin nga pusok, nga dagitoy Apo Diyos ket babaen iti parabor mo, ken babaen ka dagiti sasaom, nga isut na kasursurwan mi babanti panangisuro, dagiti papastor mi Apo kada kami. Ket dawata ka Apo Diyos, nga bendisyonam dagitoy, nga maagpaay Apo ken ka, bendisyonam dagitoy kakabsat, dagiti pagtrabahuan da Apo, dagiti mula da, dagiti banag Apo Diyos nga impatalik mo kadakwada, nga mabalin Apo nga resources, though we believe that you are the greatest resources that we have. So I pray that may you please bless this offering. Apo itatang arabii, kan kastamat digiti kakabsat Apo. Tarigiti ti kararag mi, tinagan niya po ming Jesus. Amen. May the Lord bless your heart as you give kakabsat. Praise the Lord. Once again, let us continue to pray for our senior pastor and company. Nga ni Apo Diyos timang prosper kan mangi-bless kadagiti anyaman nga banag nga activities kan programa daki dito nga lawas. And for another announcement, kadagiti SMEC volunteers, assigned teachers, volunteers to your respective group, please do browse in our SMEC group chat so that we know our respective schedules, time schedules, and sections. So thank you very much, and thank you Parts of Proby for this borrowed ministry. Tumagdartay nga aming kakabsat, tayo iti panang rika pakararag. Let's pray once again, dear Lord, we thank you for tonight, and I pray that may you please enable us and give us your grace. Tapno rigiti na sursuro mitata, babaniting kami ng igan, nga sasao manipod Apo iti adipon mo, ket mapagbiyagan mi digito Apo Dios. No dumteng kada kami ti panakalipat, palagipan na kami Apo, tapno iti kasta digito nga saom, digito nga mensahe. Kasko na ni Pastor mi api tatay, no makita mi kan marik nami ti rigat, ket san lang ko mga di rigat, ti makita mi Apo, no di ket di malagip mi digito nga preaching Apo, ket sublianan mi, ket denggedenggen mi manen Apo, aging gana nga mapibilag kan mapatipker kami. Alawen, aywan kami kadagiti dalan mi Apo, iti panagawid mi, kadawate ka Apo Diyos, nga sikati agtultuloy, nga mga iwan, kan mang salaknip Apo kada kami, kunuray pa dagiti familia kan ayayatam mi iti biyag. Alawon nga rod, isublik kang ka Apo Diyos, ti dayaw, gloria kan panagyaman, tarigiti ti kararag mi, tinagan ni Puming Jesus. Amen and amen. God bless us all, kagabsat. We are all now dismissed.